Tonight, sa aton nga pagpangalagad is Attorney Revo Sorbito ang tagpamuno sa COMELEC Bacolod. Attorney, how are you? Good evening. Good evening, Action Art. Good evening man sa imo nga mga tagpalamate. Salamat liwat sa puputika di ginatag ninyo sa aton. Salamat gid. Attorney, first and foremost, Friday na ang natala na opening sang kampanya para sa lokal. Anong mga preparations naton? Well, actually, yes, Action Art, no? Masugod na sa March 25, no? Ang atong local campaign period. But basically, kita ya sa aton opisina diri sa Bacolod, preparado naman kita, so na mag-monitor sa mga campaign rallies, activities sa aton nga mga lokal nga mga kandidato. So, upon the kick-off sa sining ginatawag naton nga opening salvo or political rally nga himuon, na-mention kay inano ni Attorney Tomas Valera sa interview ko sang aga, siling yati why na niya gali mga permits nga kuhaon sa office mo gali, Attorney? Yes, ang aton nga COMELEC Resolution 10732 was already amended by COMELEC Resolution 10769, no? Kada isa sa mga ginbago diri na hindi na kinahanglan magkuha sang mag-apply for permit to campaign, no? To conduct campaign activities ang aton nga mga kandidato or political parties, no, para makakonduct sila sa campaign. So what they have to do only is to comply with the requirements sa magkuha sila sang permit sa mga LGU, no, na concerned para mag-conduct sila sa mga rallies kag mga caravans, no. Okay. Now, ano matabo sila, Attorney? Kundi makuan sila, rally. Pero may team dira nga makadto iya sa parts ng COMELEC to monitor or itugyan na lang sa local IATF na in terms iya sa ginatawag naton nga compliance with the implementation of the health protocol? Well, Action Art, excuse me, pasalamat man kita kay ang aton nga mga local nga mga partido at mga kandidato. Despite the fact na wala na subong sang requirements ng application for permit to campaign, sila mismo gapabalo sa aton opisina nga mag-conduct sila sa nila ng mga campaign activities, no? So since pabalo kita nila, kabalo kita sa mga schedule, petsa, oras, no, sa nila nga mga aktibidades. So definitely we will be there to monitor, no, ang mga ila activities based sa guidelines sa aton nga COMELEC resolution, no? Okay. So as of today, we were informed by two of the local parties dito sa Bacolod, ang Grupo Progreso and ang Grupo Asenso, no, nga they will be conducting their opening salvo on March 26, no, at 4 p.m. Dungan. March 26 bali Sabado? Yes, Sabado, Dungan sila, but lain lang nga venue, no, same time, same date, lain lang nga venue. So we will be sending, no, ako personally, I will be there. I will be going around, no, sa ilang mga aktividades at the same time, together with our Bacolod City COMELEC personnel, mag-monitor kita sa ilang activities, no, in compliance, no, sa atong COMELEC resolution. Grabe ni, ang opening salvo gali, daw showing of force man siyang duha ka grupo ni. Yes, siguro in Mayo man ganin na Action Art, no, nga dungan ang ilang opening salvo para, no, kung diin ka dito agad, no, hindi ka ba lumpat-lumpat. Correct na. Amo ning iban ng basiling dason lang kumato dalain sa akon sining ginasuportahan si Bong di mo ni pwede mo on kay dungan ang rally nyo toy. Yes, sakto ina Action Art. Kadto ka ginto kung pulahan ka, kung putian ka. Hindi ko pwede ng short mo pula kang imo bayo iya puti karon nagsinamo to. Gani man Action Art. Okay. So ilang ang mga preparasyon no dudungan-dungan man pati oras nila, Attorney? Yes, no, prior to their 4 p.m. scheduled na opening salvo, ngara sila mga simultaneous mga caravan sina pagahiwaton. So leading to their place of of their opening salvo. I believe ang Grupo Progreso will be having their opening salvo sa public plaza, no? And then ang Grupo Asenso will be having theirs at the Paglaong Sports Complex. Ajus. Galing kay basi magkaravan ni magsugataay blagagway sa magpaiway magbalabagay sa dalan eh. Siguro Action Art, no, with regards na siguro concern
well, Pulis na lang niya. ng LGU, no, nga before nila gina-approve ang caravans, hindi magsilgot anay sa isa ka ruta. Of course, to also, not only, of course, main reason sa nada is, of course, to ease traffic, no, kaya kung magdinungan sila karon sa isa ka ruta lang, so, traffic hindi natin na sugad sa muna na oras. Abi ko gani kung pwede na yung mabalan sa kumilik, abi isa unta lang video, bidungan lang. Guro hindi magibati ay attorney, no? Come again, Sir Art? Sila ko hindi magibati ay guro kung duwang gambalay. Ang lesson na i-avoid yun, no? Kasi base wala maging context out. Gani man. Anyway, so, ini nga bagay, amo ni siyang preparahan na doon. Number 1, grand rally nila. Yes, Section 9. Aside sila, sarado ko subong ang mga preparasyon pag naton. Since nga, maumpisa na ning local campaigning, ang ara ba ni gapon, no? Friday gali paya ang inyo kwan no? Friday paya gali ang inyo sini patigayunon nga kwan nga uplan baklas yan, no? Yes, Section 9. No, pero ongoing gapon will be doing that. In fact, intensify na kay ang preparations ang illegally posted campaign materials kasi mo, especially sa local. So at least mapakita naman kung paano ginapinguhan natin, no, maximize natin resources na sunod natin ng aton mga guidelines on the posting ng campaign materials. No? So aside from that, first week of April, we'll also be conducting the training and seminars of the Board of Canvassers. So na-schedule na natin so from 4 to 7. No? So okay. Adungan sila. But of course, I'm also happy to say na despite all the things that we have to do, we're still on time, we're still on track, no? Preparations natin, not only here in Bacolod, but in the province of Negros Occidental, Region 6. Okay. So anyway, ang trainings niya, ang target natin na matapos ang tanan nga training sa mga mabulig sa inyo during the election until when siya? Until April 7. April 7. So before sa Semana Santa, gali, tapos na? Yes, Section 9. So in other words, after April 7, all set na ang all preparations? Yes, Section 9. Okay. All right. Now, sir, may ara lang ko like clarify, no? Since nga may nagwa balita dito sa national about sa creation sang task force kontra sa vote buying diri sa aton sa Bacolod, saan o kita mag-create sang task force ni kag anong composition sina? Why pa kita actually regarding that, why pa kita directive, no, coming from our office of the regional election director, no? So we will wait for the directive and then comply with the same kung nasa aton. Okay. Now, how about banning, no, sa mga projects, sa mga ginapatuman nga mga banning sina, ano ni siya ang cover sa banning sa mga funds nga hindi na ma-release kag ano pagid ang kabugusan sina nga detalye sa banning, attorney? Well, actually, no, first and foremost, cover na nato yung ban on disbursements ang public funds, especially sa atong public works. No? So, kaya na-edad ko ina yung mga kantidad, no, ang ginusar natin nila. So, except for those already existing public works ongoing na natin, the new projects are covered by the ban. So, hindi kita pwede ka ubra project ng mga bago until matapos ang aton election. Okay. Ti paryoso ni sa Bacolod General Hospital gali hindi ni ba siya masugdan siya maumpisa na sa Biyernes ang election period? Yes, I'm not aware lang Action Art, no, kung hindi siya ongoing na nasuguran na nila or whatever, no. But if wala pa rin siya nasuguran, no, definitely it is covered sa aton naman. Aha. Sir, nagliga din meeting mo mga barangay kapitan ng mga bulig sa inyo on monitoring and of course sa pagkakasdra sa mga illegally posted nga mga campaign materials. So it will happen sini as the campaign on the local magsugod sa Biyernes. Well, we informed them actually kung may ara sa mga activities sa ilang respective barangays
and they are mandated to submit a report to our office no sa ilang observation no. At the same time, aside from our own monitoring sa COMELEC, we will also be Alas 7:30, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Action Firing Line. Si Attorney Revo Sorbito sang COMELEC Bacolod ang inyo ginapamatian. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. yes, tonight. Action Firing Line. Sorry gid, Attorney, nautod ang aton linya. You were saying kay na, Attorney? We will be, aside from our monitoring no, sa campaign activities, we will also be requiring the barangay officials no, to submit their own report based on their observations sa mga activities sa atong na mga kandidato. Aha. So sa pag-umpisa sa Biyernes ang election campaign for the local, anong matugon mo sa mga botante kag sa mga mismo kandidato? Again, Action Heart, no, first and foremost, thank you din sa Action, no, thank you sa imo sa paghatag sa aton permi sang kahigayunan nga makapalabot sa aton mensahe sa aton nga mga pamuluyo, sa aton kandidato, supporters, no, kag mga voters naton. So again, I reiterate my request, my appeal for everyone, no, to help us achieve a secure, accurate, free elections this coming May 9, 2020 by, of course, abiding by the guidelines and election laws, no, para maging matawhay kag successful ang aton nga election sini nga tuig. Aha. On that note, Attorney, salamat gid kag maayong gabi. Action Heart, madamong nga salamat. Action Firing Line.